Komrat kasabanın bir çiftçi çorbacılıında bütündän giderlär işlää baaların kırkmasında. Hava koşulları da yardım ederlär bu işleri geçirmää vakıtçasına. Ama insannar aalaşêrlar, ani hepsi paalılandı, da onnara sıra geler pensiya da gelmää bölä zor işä kırda. Kıran ayın ortasından Novak Semönun kurumunda çekettilär kırkmaa baayı. Taa çok kırda çalışêrlar insannar büük yaşta, gençlär may yok. İnsannar söleerlär, ani 70 yaşında sıra geler türlü havada işlemää, çünkü pensiya etişmeer. Kazanç parası da bakarak paalara diil büük. Brigadada çalışêr nicä kasabanın yaşayannarı, ölä dä dolay küülerindän. Bir gündä onnar kırkêrlar üçär sıra üzär metralık. Стараться olêrız gelmää, zerä bir pensiya yok ne durmaa. 2000 ley nasıl anca yapmaa. Däd Boc versin yaamurcuk, kar. Olsun bereket, olsun urojay. Da olsun hepsicii, dünnä tok olsun. Kara toprak besleer hepsiciini, kızlar. Burada zor işlemää, kolhozda gibi zor işlemää, her erdä kotelet kaldırêr. Nu, kolhozda gibi zor işlemää hepsi. Yukardan güneş yakêr, erdän toprak yakêr. Nu, lääzım işlemää, kazanmaa. 72 yaşındayım, pek zor. Ama yok ne yapmaa. Uslugiler hepsi paalı. Kaa ne kaa öder, naş yapmaa. Etişmeer hiç, pek az zarplata, 250 ley. Az, etişmeer işlemää. Savaşêrız hepsi выходlar yapmaa, gelmää işä. Zerä durêr baalar, lääzım vovremä kesilsin. Pek zor vakıda etiştik. Ödämeerlär. Hepsicii paalı. Babu koyêr pensiyasını, kızım koyêr. Sveti öder. Bän dä buradan ne kazanêrım, vererim onnara. Başka naş yapmaa. Bu yıl baalar kışladı ii, ama erdä pek az nemnik. Çiftçilär umutlanêrlar yaamurlara ya da ani yaacek kar da kabledeceklär zengin bereket. Hava koşulları bu yıl verdilär kolaylık çeketmää işleri taa erkin. Problema onda, ani etişmeer işçi, söleer agronom. Te onnar da, kim var büük yaşta ya da pensiyada. В основном, да, поколение от 50, так скажем, и выше. Молодёжи. Taa çok insannar 50 yaşından yukarı, gençlär yok, pek siirek gelerlär, açan toplêêrız üzümü. Zor kırda işlemää, onun için gençlär pek gelmeerlär. Çekmää onnarı kıra sadecä var nicä büük kazanç paraylan. Ama bölä paalarda resurslara bunu pek zor olacek yapmaa, çoyu kurumnara da zor olacek. Ama biz savaşêrız nesä yapmaa. Предприятия, просто некоторые предприятия, и я думаю, что и наши предприятия просто выживают там. Kurumun agronomu Vitaliy Petrov nışannêêr, ani 320 ektardan kaldı kırkmaa 20% çotuk. Çekettilär kır işlerini petrol mallarınnan, angıları kaldılar güzdän. Сейчас начнутся полевые работы, именно конкретно по виноградникам, культивация и другие работы, где нужно будет много топлива. Şindi çekedecez işleri baalarda, kultivaţiya hem işlär, neredä lääzım olacek çok petrol malı, da bölä paa kalkmasınnan olacek pek büük zorluklar. Malların paası üüselecek, ama bizim üzümnär olacek taa ucuz. Beslemäk mallarına da paalar zeedelendilär, ne kadar bilmeerim. Ama savaşacez onnarı almaa, onun için bu belli edecek bizim kurumumuzda. Var nicä olsun, ani hepsini alamayacez, hepsi işleri dä yapamayacez. Что это скажется очень сильно на предприятии. Возможно, даже предприятие где-то не осилит. И такое может быть. Купить то, что необходимо. Komrat şarap kurumun başı Anatoliy Hmelevskiy hep ölä urguladı, ani büüdülär paalar hepsi avadannıklara hem beslemäk materiallarına, ne getirecek üzümün paayın üüselmesinä. Всё дорожает. Poleraya, provolokaya hem beslemäk mallarına paalar pek büüdülär. İsteerim sölemää, ani buna bakarak büüyecek paalar üzümä dä geçän yılkı paalara görä. В этом году цена на виноград не будет ниже, а то и даже больше будет стоимости, чем по сравнению с прошлым годом. Nicä nışannêêrlar çiftçilär, onnara zor çalışmaa bu zor vakıtlarda, açan paalar hızlı büüyerlär, da geçireceklär sade o kır işlerini, neyä etişecek para. Eni tehnikayı da satın almaa laf gitmeer. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.